ในวันนี้จะได้พูดกันถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทในฐานะเป็นเรื่องสุดท้าย Today we will discuss paticca samuppada or dependent origination as our last topic. วันแรกที่สุดจะได้พูดกันถึงเรื่องธาตุทั้งสี่ซึ่งเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งธาตุทั้งหกเป็นพื้นฐานของสิ่งทุกสิ่ง แล้วธาตุทั้งหกได้ปรุงได้กระทำให้เกิดเป็นอายตนะภายในภายนอกอายตนะขึ้นมาจึงให้มันมีการถึงกันหรือรู้จักกันเรียกว่าเรื่องอายตนะแล้วต่อมาก็พูดถึงเรื่องขันธ์ทั้งห้าคือตัวชีวิต ตัวชีวิตที่มีอยู่ตามปกติที่นี่ก็จะพูดถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็คือเรื่องขันธ์นั่นแหละจะขยายให้ไกลออกไปจนถึงกับเป็นความทุกข์จะเห็นว่าความทุกข์ก็มีอยู่ที่ขันธ์ทั้งห้านี่ขอท่านทั้งหลายมองเห็นเป็นเรื่องที่เนื่องกันว่าธาตุให้เกิดอายตนะอายตนะให้เกิดขันธ์แล้วขันธ์ก็ให้เกิดอาการปฏิจจสมุปบาททุกอาการอยู่ที่ขันธ์นั่นเอง We began speaking about the 6 elements as the basic foundation of everything, and then how these elements compound together, and there arise the ayatana, the media through which there is communication, through which there is knowing, through which there is contact. And then through this activity of the ayatana, there arise the khandas. The 5 khandas or aggregates are conditioned or concocted. These are which is basically our ordinary everyday life. The 5 khandas are nothing but ordinary existence for us. And then once there are the khandas, there can arise the condition or the conditioning that we call dependent origination, which is the dependent origination of dukkha, the way that pain arises based on through a series of conditions. And it's the khandas which experience this dukkha. The dukkha happens to the khandas. So, based on the 6 elements, we have the ayatana. Based on those ayatana, we have the khandas, which are our ordinary life. And then based on these khandas or aggregates, there appears the conditioning of which we call dependent origination, in which dukkha occurs to life or happens to the 5 khandas. เรื่องเหล่านี้ในระดับนี้เราเรียกกันว่าเรื่องชั้นปรมัตถะ มันเ
เป็นอันติเมตเป็นแอบสูลูทจะเรียกว่าลอก็ได้จะเรียกว่าทรูธก็ได้อันติเมตลออันติเมตทรูธยูนิเวอร์แซลลอยูนิเวอร์แซลทรูธเรียกในภาษาไทยว่า ปรมัตถธรรมธรรมที่มีความหมายมียิ่งลึกก็ได้ธรรมที่มีประโยชน์มากประโยชน์ลึกก็ได้ก็เรียกว่าปรมัตถธรรมเรากำลังพูดถึงปรมัตถธรรม Now these things we are speaking about are described as paramattha, which means absolute or ultimate or even universal. What we're talking about as being absolute and ultimate are what we call a law or truth. So this level of speaking is that of ultimate truth, of the absolute law or universal truth, universal law. This in Thai is called Paramattha, or the Dhamma which is Paramattha. Paramattha here means that which is very profound, which has a meaning which is extremely profound. And it also means of great benefit, something whose benefit is most profound. This is the level that we are speaking on now. สิ่งที่เรียกว่าปรมัตถธรรมหรือธรรมะที่เรียกว่าปรมัตถธรรม โดยทั่วไปก็เป็นรากฐานของศีลธรรมของ morality ความรู้ในขั้นปรมัตถธรรมนี่เป็นรากฐานของศีลธรรมศีลธรรมก็เป็นรากฐานที่เป็นตัวของศาสนาต่อไปศาสนาก็ต้องเรียกว่ามีปรมัตถธรรมนั่นแหละเป็นหลักสูงสุดแล้วก็ด้วยกันทุกศาสนาเลยทุกศาสนามุ่งหมายจะสร้างสันติภาพให้แก่มนุษย์ก็มีกฎความจริงของธรรมชาติคือปรมัตถธรรมเป็นรากฐานของศีลธรรมการปฏิบัติศีลธรรมให้ครบถ้วนนั่นแหละคือเป็นตัวศาสนาขอให้ท่านทั้งหลายมองเห็นว่ามันเนื่องกันไปปรมัตถธรรมเป็นรากฐานของศีลธรรมก็เป็นรากฐานของสิ่งที่เรียกว่าศาสนาแปลว่าเราเรียนกันทีเดียวครบทุกเรื่อง Paramattha Dhamma, or ultimate truth, the universal law, is the fundamental basis or foundation for morality, for ethics, for virtuous conduct. In turn, morality or ethics is the basis for what we call religion. All religion then is the way of achieving peace in this world. All human beings desire peace, and religion is the means of achieving that peace. But this religion we must see as having its ultimate roots in universal truth, in ultimate truth. So this level of absolute truth is the underlying principle
of religion. We must see how these are connected upon the foundation of ultimate truth. We set up morality. Morality is derived from ultimate truth. And then the application or the practice of morality is religion. We should see how these are all connected in order to understand these things thoroughly. ศีลธรรมไหนหมวดไหนประเภทไหนก็ตามถ้าไม่มีปรมัตถธรรมเป็นรากฐานที่ถูกต้องแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้มันต้องล้มละลายหรือเลิกไปแหละศีลธรรมระบบนั้นศาสนาก็เหมือนกันถ้าไม่มีศีลธรรมที่ถูกต้องตามปรมัตถธรรมเป็นรากฐานแล้วศาสนาก็ต้องเลิกไปแหละมันเรียกว่ามันมีปรมัตถธรรมความจริงสูงสุดเด็ดขาดของธรรมชาติมันเป็นรากฐานของศีลธรรมแล้วก็ของศาสนาขึ้นมาตามลำดับอย่างนี้ Any system of morality, any aspect of morality which is not directly based in ultimate truth will fail. That system of morality will fall apart, will not be able to last if it is not firmly established in ultimate truth. In turn, any religion that is not based in genuine and correct morality will not last. A religion which isn't based in proper morality will fail, will decay, and will eventually disappear. So then, religion, for it to survive, for it to succeed, must have its foundations directly in ultimate truth. Otherwise, it won't be able to last. ดังนั้นเราจึง สรุปความได้ว่าปรมัตถธรรมนี้เป็นความจริงอันสูงสุดที่รู้แล้วจะดับทุกข์จะพ้นทุกข์จะอยู่เหนือทุกข์มีทางหนึ่งปรมัตถธรรมช่วยรู้ความจริงจนอยู่เหนือทุกข์เหนือปัญหาในทางหนึ่งปรมัตถธรรมนี้จะเป็นรากฐานของศีลธรรมเพื่อจะเป็นรากฐานของสันติภาพในโลกในหมู่มนุษย์จะต้องมีปรมัตถธรรมเป็นรากฐานของศีลธรรมศีลธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองโลกทั้งหมดให้มันมีสันติภาพหรือสันติธรรมประโยชน์ของปรมัตถธรรมจึงมีเป็นสองอย่างคือความจริงสูงสุดให้บรรลุธรรมะสูงสุดของแต่ละคนส่วนบุคคลที่ส่วนสังคมส่วนทั้งหมดมันก็เป็นรากฐานของศีลธรรมมีศีลธรรมที่ถูกต้องมั่นคงแล้วก็ช่วยให้โลกทั้งโลกนี้มีสันติภาพจึงกล่าวได้ว่าเป็นความจริงสูงสุดช่วยหลุดพ้นด้วยเป็นรากฐานของศีลธรรมหรือสันติภาพของโลกด้วย Paramattha Dhamma, or absolute truth of nature, is the Dhamma or the knowledge or which when we know it will enable us to extinguish dukkha. Ultimate truth is then the way, the thing that helps us to quench all dukkha. This is the first benefit or purpose
of ultimate truth. Further, ultimate truth is the foundation for morality. Morality means the actions and speech, the living together in this world, which brings about peace. Meaning that peace is not possible in this world without a morality that is properly grounded in ultimate truth. So the second value or benefit of ultimate truth is that it enables humanity to live together in peace. So there are these two benefits of ultimate truth. One is personal or based on the individual life, in which the knowing of ultimate truth leads to the ending of all dukkha. And then the second is social, leads to the benefit of our being able to live together in peace. These are the benefits of ultimate truth. ทีนี้ก็ขอให้มามองดู ซ้ำที่เรื่องธาตุทั้งหกเรื่องอายตนะทั้งหกแล้วแจกออกไปเป็น60 ชนิดแล้วก็เรื่องขันธ์ทั้งห้าถ้าเห็นเป็นธาตุเป็นสักว่าธาตุสักว่าอายตนะสักว่าขันธ์หรือสักว่าปฏิจจสมุปบาทนี่ด้วยแล้ว มันมีผลสูงสุดคือทำให้เห็นได้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ใช่อัตตา สิ่งทั้งปวงไม่ต้องมีอัตตาไม่ใช่อัตตาแล้วก็ไม่ต้องมีอัตตาการเห็นว่าไม่มีอัตตาไม่ใช่อัตตานี่แหละเป็นประโยชน์สูงสุดและจำเป็นอย่างยิ่งแก่มนุษย์แห่งยุคปัจจุบันเห็นอนัตตามีประโยชน์สูงสุดแก่มนุษย์ยุคปัจจุบันคือจะทำลายความเห็นแก่ตัวหรือป้องกันไม่ให้เกิดความเห็นแก่ตัวขอให้ท่านทั้งหลายมองเห็นประโยชน์ของปรมัตถธรรมว่ามันทำลายความรู้สึกของอัตตาคือทำลายความโง่อัตตามันป้องกันไม่ให้เกิดความรู้สึกว่าอัตตาแล้วมันก็จะไม่เกิดความเห็นแก่ตัวเมื่อไม่เห็นแก่ตัวไอ้โลกทั้งโลกก็มีสันติภาพแล้วคนนั่นก็เป็นพระอรหันต์ Seeing that everything is merely made up of elements, that all things are just elements, or seeing the 6 ayatana and then the 10 groups based on the foundation of the ayatana, seeing that all things are merely these 60 automatic mechanisms, or seeing that life is merely the 5 khandhas, seeing that it's just dependent origination. To see things, to see life on this level of ultimate truth has the great benefit of enabling us to realize the fact that all things are not self. When we're able to see things as they are in terms of the elements, the senses, the aggregates, or as dependent origination, this enables us to see the reality of anatta,
that everything is not self, that all things are not self. The purpose, the value of realizing the truth of not self is that it enables us to let go or to overcome selfishness, and then to protect against the arising of more selfishness, which is a benefit that is desperately needed in the modern world. In this present world, the thing we need most of all is to realize the truth of anatta, which will enable us to drop or let go of the foolishness of atta, of belief in self, of clinging to self. And then realizing anatta will enable us to prevent the arising of more self, which in turn eliminates selfishness, protects us, guards against the arising of selfishness. This is what is most needed in the present world. ขอให้เราได้มีโอกาสมองดู สิ่งเลวร้ายที่สุดคือความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวสิ่งเลวร้ายที่สุด ที่โลกนี้กำลังจะวินาศ โลกนี้กำลังจะวินาศเพราะความเห็นแก่ตัวเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น คนจนพื้นฐานก็เห็นแก่ตัวคนมั่งมีร่ำรวยก็เห็นแก่ตัวนายทุนก็เห็นแก่ตัวชนกรรมาชีพก็เห็นแก่ตัวนายจ้างก็เห็นแก่ตัวลูกจ้างก็เห็นแก่ตัวประเทศมหาอำนาจประเทศใหญ่ๆก็เห็นแก่ตัวประเทศเล็กๆก็เห็นแก่ตัวมันเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวมันจึงมีวิกฤตการณ์สิ่งเลวร้ายใครเสียทุกชนิดทุกชนิดมาจากความเห็นแก่ตัว Please take a good look at the most wicked and ugly thing that there exists in the world, namely selfishness. Take a look at selfishness and see all the crises, all the problems, all the destruction it brings about. The poor are selfish. The wealthy are selfish. Capitalists are selfish. The workers are selfish. The employers are selfish. The employees are selfish. The great powers are selfish. The little countries are selfish. In short, the world is full up with selfishness. And this is why we have so many problems. ดูไปทางก็จะเห็นว่าทำลายธรรมชาตินะมากขึ้นก็เพราะเห็นแก่ตัวมลภาวะทั้งหลายเพิ่มขึ้นมาในโลกก็เพราะเห็นแก่ตัวปัญหายาเสพติดเกิดขึ้นก็เพราะเห็นแก่ตัวคนเป็นบ้ามากขึ้นก็เพราะเห็นแก่ตัวคนฆ่าตัวเองตายมากขึ้นก็เพราะเห็นแก่ตัวดูไปแล้วปัญหามันมาจากความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวนี่โลกกำลังจะวินาศในเมื่อความเห็นแก่ตัวมันเพิ่มขึ้นไม่มีหยุดอย่างนี้ The environment is being destroyed more and more because of selfishness. Pollution is increasing in the world
due to selfishness. The disaster of drug addiction is due to selfishness. There are more and more people with mental diseases who are insane because of selfishness. Even the number of suicides, which is increasing, is due to selfishness. Look carefully and see that the roots of all these things are in selfishness. And so because of this increasing selfishness in our world, the world is heading to destruction. มองอีกไปทางหนึ่งเลยนะความเจริญทางวัตถุก้าวหน้าทางวัตถุหลงไหลทางวัตถุบูชาความสุขทางวัตถุจนกระทั่งมีอุตสาหกรรมส่งเสริมความก้าวหน้าทางวัตถุความก้าวหน้าทางวัตถุนี่แหละเป็นเครื่องส่งเสริมความเห็นแก่ตัวให้มากยิ่งขึ้นไปเรายิ่งหลงไหลความก้าวหน้าทางวัตถุเท่าไรความเห็นแก่ตัวก็เพิ่มขึ้นในโลกก็มากขึ้นเท่านั้นแหละต้องขอให้ระวังข้อนี้ว่าโลกกำลังจะวินาศเพราะความเห็นแก่ตัว To look at it in another way, because of material progress and development, it's easier and easier for people to be selfish, because people are so infatuated with material goods, with consumer products, because people worship material and sensual pleasures. There is more and more selfishness. And there is more industry, growing industry, expanding industry, which the primary purpose of which is to support our infatuation and worship of materialism. And so all this material development, all of our industry, serves primarily to create more opportunities for selfishness. One should examine this carefully. We must be very careful about these things. Otherwise, it will destroy the world. ถ้าโลกควบคุมความเห็นแก่ตัวไว้ไม่ได้ยิ่งเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยความเห็นแก่ตัวในที่สุดโลกนี้ก็ต้องวินาศโดยไม่ต้องสงสัยนี่คือความจริงที่เราจะต้องรู้กันไว้ If the world is unable to control selfishness, then the more material development and progress we have, the more it will be fired and led by selfishness, and the more problems we will have. Please concern yourself with this fact and examine what we can do about it. ที่ส่วนตัวบุคคลแต่ละคนละคนเห็นได้ชัด ว่ามีปัญหายุ่งยากลำบากอยู่ด้วยความเห็นแก่ตัวบังคับตัวไม่ได้ก็ทำอะไรไปตามความเห็นแก่ตัวอาชญากรรมหรืออาชญากรมันก็เพิ่มมากขึ้นในโลกจนไม่มีสันติสุขไม่มีสันติภาพแม้แต่ผัวกับเมียก็ยังเห็นแก่ตัวแล้วก็ยังทะเลาะกันมันก็ไม่มีความสุขแม้ในส่วนบุคคล On the personal level,
in individuals, we can see that there are tremendous problems created by selfishness. Because of selfishness, people are unable to control themselves. And this results, for example, in more and more crime, in more and more criminals, which makes it impossible for people to find any true happiness in life. Even husbands and wives are full of selfishness, and so they argue and can't even keep a happy home. This is how selfishness is ruining the lives of individuals.ที่นี่ก็มองดูไปถึงยุคดึกดำบรรพ์ที่เน้นเรื่องท้ายยุคดึกดำบรรพ์นู่นมนุษย์ได้เริ่มสังเกตเห็นข้อนี้ว่าความเห็นแก่ตัวนี่เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์เขาก็พยายามที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัวจนกระทั่งระบบศาสนาทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาทุกศาสนาทุกศาสนากล่าวได้ว่ามุ่งจะกำจัดความเห็นแก่ตัวแต่ว่ามันวิธีมันก็ต่างกันเพราะมันเกิดกันคนละยุคคนละสมัยคนละถิ่นคนละที่มันก็มีวิธีต่างๆกันที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัวนี่จนกล่าวได้ว่าทุกศาสนามุ่งจะกำจัดความเห็นแก่ตัวตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาตั้งแต่ไม่รู้เมื่อไรดึกดำบรรพ์มาทีเดียว Take a look back at primordial times or immemorial times. Back then, our distant ancestors realized the danger of and destructiveness of selfishness. So they did what they could to create religions, to develop religions as tools to control selfishness. And so we can say that all religions originated with the sole purpose of controlling and eliminating selfishness. The different religions will go about this in different ways, which is natural because the religions have appeared and developed in different times, different places, different cultures. But all of them have always had the purpose of controlling and overcoming selfishness. This has been true since ancient times and continues to be true today. แต่คนเหล่านั้นไม่รู้ว่าความเห็นแก่ตัวนั้นมันมีมูลมาจากอะไรมีเหตุมาจากอะไร แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่ามีตัวเส้นมีคอนเซ็ปต์ของเส้นมากก็เกิดความเห็นแก่ตัวกำจัดด้วยตัวเองไม่ได้ก็ต้องไปหาวิธีอื่นมาช่วยกำจัดเช่นให้พระเป็นเจ้าช่วยกำจัดความเห็นแก่ตัวของตนอย่างนี้มันจะได้หรือไม่ได้ก็ลองดูความเห็นแก่ตัวมันเกิดจากความโง่ของตัวเองจะไปวานพระเจ้ามาช่วยกำจัดมันจะได้หรือไม่ได้ นี่ทางศาสนาอีกทางหนึ่งก็เห็นว่าความเห็นแก่ตัวมาจากความมีตัวเรากำจัดความมีตัวเสียเถิดความเห็นแก่ตัวมันก็จะหมดไปทั้งนั้นวิธีกำจัดความเห็นแก่ตัวจึงเกิดขึ้นเป็นสองอย่างคืออาศัยสิ่งภายนอกมาช่วยกำจัด
นี่เพราะเขาเอาตัวไหว้ต้องเอาสิ่งภายนอกมากำจัดที่พวกนึงว่าโอ้มันมาจากภายในคือความมีตัวกำจัดความมีตัวเสียกำจัดความมีตัวเสียความเห็นแก่ตัวก็จะหมดสิ้นไปนี่เราจึงเกิดมีศาสนาชนิดที่มีพระเป็นเจ้าและศาสนาที่ไม่ต้องมีพระเป็นเจ้าอย่างบุคคลมาช่วยกำจัดความเห็นแก่ตัวท่านจะเลือกเอาวิธีไหนก็ขอให้เลือกเอาเอง Those people, however, didn't realize where selfishness came from. Because they didn't know where selfishness came from, they were not able to eliminate selfishness themselves. Instead, they had to depend upon external things, in particular God. They thought that God would save them from selfishness. Whether this will work or not is an important question for everyone to consider. Selfishness comes from our own foolishness. This foolishness is inside of us. Is it then possible to eliminate the problem by depending on something external? Can God save us from a problem within ourselves? This led to a second kind of religion, a religion that realized that selfishness comes from the illusion of self. And this illusion of self is due to our own ignorance. And so this second kind of religion saw that the way to eliminate selfishness is to eliminate the ignorant illusion of self. That means there are two basic approaches. One is the approach that relies on something external, such as God. The second approach is to deal with the causes of selfishness directly within oneself, especially to overcome the ignorance that is the basis of self and selfishness. Which of these approaches will work best is something for each person to sort out for themselves. One should consider this carefully and choose what is proper for oneself. ทีนี้เราจะพูดกันอีกทางหนึ่งคือจะใช้คำว่าสิ่งสูงสุด supreme thing สิ่งสูงสุดไม่ใช่คำว่า God ถ้าสิ่งสูงสุดชนิดที่เป็นบุคคลคือ God จะช่วยกำจัดความเห็นแก่ตัวได้หรือไม่ถ้าคือ supreme thing ที่ไม่ใช่บุคคลคือ truth universal law สิ่งสูงสุดนี้จะช่วยกำจัดความเห็นแก่ตัวได้หรือไม่นั่นเราจึงมีสิ่งสูงสุดชนิดที่เป็นบุคคลก็มีไม่ใช่บุคคลก็มีพุทธศาสนาอยู่ในพวกที่สิ่งสูงสุดไม่ใช่บุคคลแต่เป็น truth หรือเป็น law เช่น law truth ของปฏิจจสมุปบาทที่เรากำลังจะพูดกันนี่เป็นสิ่งสูงสุดที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัวกำจัดความเห็นแก่ตัวโดยไม่ต้องมีพระเจ้าอย่างบุคคลแต่มีพระเจ้าอย่างเป็น truth หรือเป็น law นี่เราจะพูดกันเรื่องปฏิจจสมุปบาทในฐานะเป็นสิ่งนี้คือสิ่งสูงสุดที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัวโดยไม่ต้องเป็นบุคคล It's not necessary, however, to use the word God. Instead, we can use the word the supreme thing or the highest thing. Then, and we can ask,
can this supreme thing help us to overcome selfishness? Can this supreme thing end selfishness? If we conceive of the supreme thing as being something personal, as having a self or being the ultimate self, then we have one kind of religion. But we can also understand that the supreme thing is not a person or self or individual, but the supreme thing is truth, is ultimate truth, or the absolute universal law of nature. And then we must ask, which kind of supreme thing is able to end selfishness? Buddhism is the kind of religion that takes ultimate truth as being the supreme thing, takes the ultimate law of nature, such as dependent origination or paticca samuppada, which we are about to talk about. Buddhism takes this as being the supreme thing, seeing that this is the way to end selfishness. So one can take a God, in other words, one can depend upon a God which is personal or individual, or one can depend on a God which is impersonal, which has no individuality, which is not self, a God which is another name for the law, the universal law of nature. One can choose between a personal God and an impersonal God in trying to overcome selfishness. ถ้าใครอยากจะพูดว่าพุทธศาสนามีกอดก็ได้เหมือนกันนะแต่ต้องเป็น impersonal God ก็คือ truth หรือ law ของปฏิจจสมุปบาทที่เรากำลังจะพูดกันเนี่ยเป็น God แต่เป็น impersonal God ของพุทธศาสนาทั้งชาวฝรั่งเขาหาว่าพุทธศาสนาไม่มีกอดเราก็ลืมไปว่ากอดมันมีได้ทั้ง personal และ impersonal ถ้าในพุทธศาสนามีกอดก็ได้ก็มีอย่าง impersonal คือกฎของปฏิจจสมุปบาทที่เรากำลังจะพูดกันต่อไปกฎนี้คือกอดในพุทธศาสนา If anyone would like to say that Buddhism has a God, they can say so if they understand that the God of Buddhism is impersonal, is a God which is not self. Many Europeans claim that Buddhism has no God. They do so because they forget that there are two kinds of God. There is the personal, egoistic God and the impersonal God of which is not self. If one understands that there is also an impersonal God, then one can see that Buddhism too has a God. But this God of Buddhism is the impersonal God. Or, in other words, and this impersonal God of Buddhism is the truth, or the law, the universal law of dependent origination.
which we will be discussing.ทีนี้เราก็จะมาดูกันถึงสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท จะใช้เป็นทูตลอของโลกของธรรมชาติของทั้งหมดว่าจะกำจัดความทุกข์ได้อย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายพยายามตั้งใจฟังให้เข้าใจให้ดีที่สุดว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นคืออะไร So now we would like to examine this dependent origination, which is the law applying to all of nature. It is a truth which is universal, encompassing all of nature. We would like to examine this to see how it is that it can be such a universal law, and then how it is able to eliminate selfishness. Please listen very carefully in order to understand what dependent origination is about. เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่ มีกล่าวไว้เป็นสองอย่างอย่างที่เห็นได้ง่ายเห็นได้ตามธรรมดาของคนทั่วไปนี่ก็มีแล้วกล่าวว่าอย่างเห็นยากเห็นเข้าใจยากต้องศึกษาเป็นพิเศษอย่างลึกซึ้งเป็นพิเศษมันก็มีอยู่เป็นสองอย่างนี้คืออย่างชนิดที่พอจะเห็นได้ง่ายตามธรรมดากับที่ต้องศึกษาเป็นพิเศษถึงจะเห็นได้ There are two kinds of dependent origination. There is a form of dependent origination which is easy to see in ordinary life. The kind of dependent origination that any intelligent human being can see ordinarily. And then there is a kind of dependent origination which is very difficult to see and understand. It requires special study and practice to understand all of its profundity. So there are two kinds of paticca samuppada. There's the easy kind, which anyone can see and understand, and the difficult, very profound kind, which requires special study and exploration. ท่านอย่างที่เห็นง่ายและอย่างที่เห็นยากเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองทั้งสองอย่าง ท่านพระพุทธเจ้าตรัสไว้เองทั้งสองอย่างไม่ใช่เรามาบัญญัติกันทีหลัง Both the easy kind and the difficult kind were taught by the Buddha himself. These aren't things which we have come up with later. They're not later inventions. Both forms of dependent origination, the difficult and the easy, were taught by the Buddha himself. อย่างที่เห็นได้ง่ายทันที ก็คืออย่างที่ตั้งต้นในฟอร์มูลาขึ้นมาด้วยคำว่าอายตนะในนอกอาศัยกันก็เกิดวิญญาณตัวอย่างเช่นตาภายในรูปภายนอกมาถึงกันเข้าก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณหรือ consciousness ขึ้นทางตานี่เรียกว่าท่านเห็นได้ท่านมองเห็นได้
The easy form of dependent origination begins with the interaction of the ayatana, the inner and outer ayatana, so that consciousness, sense consciousness, vijnana, arises. For example, the eye, which is inner, and the form, which is outer, these interact, and then eye consciousness arises. This is something which each of you can see directly for yourself without great difficulty. ต่อไปอีกนิดก็ว่าสิ่งทั้งสามนี้ทำหน้าที่ร่วมกันอยู่เรียกว่าผัสสะคือ eye form eye consciousness สามอย่างนี้ทำหน้าที่ร่วมกันอยู่เรียกว่า contact หรือผัสสะท่านก็เห็นได้ Then these three meeting together, working together, are contact, namely eye, form, and eye consciousness. These three together are called contact. This is something that you can observe for yourself. Each of you can do this. แล้วก็เห็นได้ง่ายต่อไปว่าถ้ามีคอนแทคผัสสะจึงมีเวทนาคือ feeling ท่านเห็นได้ชัดด้วยตัวท่านเอง And what is quite easy to see further is that because of contact there is feeling. This is very clear. ทีนี้อย่างชนิดที่เห็นได้ยากเข้าใจได้ยากนั่นน่ะไอ้ฟอร์มูลามันตั้งต้นขึ้นมาด้วยคำว่าอวิชชาให้เกิดสังขารสังขารให้เกิดวิญญาณวิญญาณให้เกิดนามรูปท่านไม่เข้าใจได้เลยอวิชชาให้เกิดสังขารได้อย่างไรสังขารคืออะไรก็ไม่รู้สังขารให้เกิดวิญญาณยังไงก็ไม่รู้นี่มันเข้าใจไม่ได้ยากที่จะเข้าใจได้ต้องพยายามศึกษากันอย่างยิ่งจึงจะเข้าใจได้ซึ่งเราก็จะได้พูดกันเหมือนกันในเรื่องนี้แต่ขอให้เก็บไว้อีกทีหนึ่งก่อนว่านี่เป็นฝ่ายที่เข้าใจยากค่อยพูดทีหลังพูดอย่างเข้าใจง่ายกันก่อน The difficult form of dependent origination begins like this, begins in a much more difficult to understand way. Because of ignorance, sankhara or concocting arises. Because of sankhara, consciousness arises. Because of consciousness, or with consciousness as condition, mind, body, nama-rupa arises. Now this is very difficult to understand. Ignorance causes sankhara, but you don't know what sankhara is. And then sankhara causes consciousness, and you don't know what that means. And then how consciousness is the basis for mind-body. These are all very difficult to understand. To understand this beginning of dependent origination requires a very special study and investigation. So, although you may know something about it, we should put it aside for a bit and first discuss the simple version, which is much more obvious to ordinary people. ทีนี้ก็มาที่เข้าใจได้ง่ายเป็นลำดับไปว่าเรานี่ก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ข้างในธรรมชาติข้างนอกก็มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่ข้างนอกพอมันทิ้งกันข้าวก็เกิดจักษุวิญญาณ
อย่างนี้มันเป็นประจำวันเป็นประจำวันเดี๋ยวทางตาเดี๋ยวทางหูเดี๋ยวทางจมูกเดี๋ยวทางเป็นประจำวันที่มันเกิดอยู่ท่านไม่สังเกตนี่ถ้าท่านสังเกตก็จะเห็นว่าอาการนี้มันมีอยู่ตลอดวันตลอดเวลาเราจะต้องเห็นชัดเป็นจริงๆอย่างนี้เสียทีหนึ่งก่อน Okay, we have eyes, ears, nose, tongues, bodies, and minds. And then nature outside us is full of forms, sounds, odors, flavors, touches, and mental objects. When the two, the inner and the outer, interact, then there is sense consciousness. Sense consciousness appears. This is something that's happening over and over and over again throughout our lives. But you haven't seen it, you haven't observed it. Because you don't pay attention, you're not aware that this is happening all the time. Ceaselessly, this interacting of the senses and arising of sense consciousness is happening over and over again continuously in our lives. เราก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วข้างนอกก็มีรูปเสียงกลิ่นรสมาถึงกันเข้าก็เกิดวิญญาณสามอย่างนี้ทำงานอยู่ด้วยกันเรียกว่าทำงานอยู่ด้วยกันมีฟังก์ชันร่วมกันนี่เรียกว่าผัสสะเราก็มีผัสสะอยู่ทั้งวันมีผัสสะอยู่ทั้งวันไม่ทางตากับทางหูไม่ทางหูกับทางจมูกคือทั้งหกทางนั่นแหละเราก็มีอยู่ทั้งวันท่านต้องมองเห็นชัดอย่างนี้ก่อนเรามีผัสสะทั้งวัน So we have eyes, ears, and etc. Outside are forms, sounds, odors, etc. These interact, and then sense consciousness arises. These three, sense organs, sense object, and sense consciousness, when they work together, when they function in cooperation, that is contact. Contact appears. This is happening all day long. If not by the eyes, then the ears. If not the ears, the nose. If not the nose, the tongue. If not the tongue, the body. And if not the body, the mind. If not one, then another, all through the day. This is happening without let up. So you need to observe this. You must pay attention to this fact that contact or patsa is going on all day long. เมื่อมีผัสสะ ก็มีเวทนาคือ feeling จะพอใจหรือไม่พอใจหรือว่ากลางๆก็ตามเถอะก็ยังมีเวทนามี feeling อยู่จากทุกสิ่งรอบด้านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมีผัสสะแล้วก็มีเวทนาเรามีเวทนาอยู่ตลอดเวลาไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง From contact there arises feeling, vedana, pleasant feelings, unpleasant feelings, and feelings in the middle. These three kinds of feeling are always arising out of contact. There's the senses, sense consciousness and contact happening all the time. And so feeling is arising all the time as well. We need to observe that there is always feeling. Pleasant feeling, sometimes unpleasant feeling, sometimes middling feeling, which is neither pleasant nor unpleasant. This is happening
throughout the day. คันมีเวทนาเกิดขึ้นแล้วจะพอใจหรือไม่พอใจก็ตามมันก็เกิดความอยากความต้องการไปตามความหมายของเวทนาถ้าเวทนามันพอใจก็อยากจะได้อยากจะเอาอยากจะมีอยากจะสะสมถ้าเวทนานี่ไม่พอใจเป็นเนกาทีฟเราก็อยากจะฆ่าอยากจะทำลายนี่ถ้ามันไม่แน่ว่าพอใจหรือไม่พอใจมันก็ติดตามวิ่งตามอยู่ด้วยความสงสัยวิ่งตามอยู่นี่ นี่เรียกว่าเวทนามันให้เกิดความต้องการด้วยความโง่คือ craving หรือ desire ขึ้นมาเนี่ย feeling ให้เกิดความต้องการที่โง่ขึ้นมามีอยู่แทบตลอดเวลาจริงหรือไม่ท่านเห็นเองท่านรู้เองไม่ต้องถามใครท่านต้องการอะไรกี่อย่างในวันหนึ่งแล้วโง่หรือฉลาดท่านก็เห็นได้เองนี่เวทนาให้เกิดตัณหาคือความต้องการ When there is feeling, there appears desire, wanting things through the power of stupidity. Feeling, when there is some kind of feeling, there will be some kind of desire. Desire will go depending on whether the feeling is satisfying or unsatisfying, desire will flow according to the direction or the influence of the feeling. If feeling is pleasant, satisfying, then there is the desire to have, to get, to keep, to collect, to pile up. If the feeling is unpleasant, unsatisfying, then there's the desire to destroy, to kill, to obliterate. If the feeling is in the middle, neither pleasant nor unpleasant, then there's the desire to run in circles around the thing. One gets obsessed or hung up on the feeling without understanding it. So there are these different kinds of desires arising from the different kinds of feeling. These desires are always, it should be understood, ignorant. There's these feelings, and then due to the power of ignorance, there are these desires, this kind of craving that occurs. You must watch this for yourself to see how often this desire is happening. It's happening all the time. See how many kinds of stupid desires, or seeing how many kinds of desires are happening each day, and observe those desires to see whether they are foolish or not. This is something for each person to study for themselves. All these desires happening throughout the day. ทีนี้ก็มาถึงตอนที่เข้าใจยากสักหน่อยแต่ไม่เกินไปแล้วเข้าใจได้คือเมื่อเกิดความอยาก craving หรือ desire ขึ้นมาแล้วมันก็เกิดคอนเซ็ปต์อันโง่ที่สุดขึ้นมาว่ามีตัวฉันผู้อยากเกิดขึ้นตรงนี้เรียกว่า attachment บ้าง clinging บ้าง grasping mental บ้างเกิด mental grasping บ้าง self อัตตาหรือ self อัตตามันเกิดตรงนี้คือมีความอยากเกิดตามธรรมชาติเป็นเมคานิซึมของธรรมชาติเกิดความอยากแล้วมันก็ให้เกิดความคิดหรือคอนเซ็ปต์ว่าฉันผู้อยากตัวฉันผู้อยากมันก็เกิดขึ้นมาอันนี้กลายเป็นธรรมชาติเป็นอินสติ้งเป็นชนิดหนึ่งไปเลยช่วยไม่ได้
ถ้ายังโง่อยู่มันก็ต้องเกิดความคิดว่าฉันผู้อยากไอ้สิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์หรืออัตตามันตั้งต้นที่ตรงนี้คือมาจากความอยากที่โง่เขลาเรียกว่าตัณหาก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนคืออุปาทานตรงนี้จุดที่เริ่มเข้าใจยากขอให้เข้าใจจนได้ว่าถ้ามีความอยากนี่จะต้องเกิดความโง่ว่ามีฉันผู้อยาก Now we come to the part that's a bit difficult to understand, but it's not beyond your ability. When there is desire, there arises the concept of I desire, I the desirer, whether the desire is positive or negative. When there is some form of desire, there arises the concept of I the desirer, I the wanter, and so on. This is where the concept of self appears. We call this attachment, or clinging, or grasping. It's where the illusion of atta, of atman, of self, of soul occurs. When through these natural mechanisms desire arises, and because of ignorance, because everything that's happening is not understood according to truth, then the mind conceives of the I who desires, the desirer. This is where the self appears. This is somewhat difficult to understand, but it can be observed. Each of us can pay attention to and observe this as it happens just about constantly throughout the day. พอมีความรู้ความคิดนึกรู้สึกว่ามีตัวฉันผู้ต้องการมีตัวเราขึ้นมาในใจแท้ ตอนนี้ก็เรียกว่ามี existence of sense ตั้งต้นขึ้นมาเรียกว่าภาวะ existence of concept of sense ตั้งต้นขึ้นมาเปรียบเสมือนหนึ่งว่ามีคันและมันตั้งต้นมีคันด้วยความโง่นี่ทำให้มีคันตั้งต้นpregnancy ตั้งต้นแล้วมันก็แก่ข้าวตอนนี้เรียกว่ามีภาวะหรือ existence of self ตั้งต้นOnce there is this attachment or grasping to the desire as I, the desirer, once the self is conceived, then there is what we call existence or bhava, existence, meaning existence of the self. Once this I concept has been conceived, then the self exists. This can be compared with pregnancy. First there is conception, when the sperm fertilizes the egg, and then the embryo grows and grows, what we call pregnancy, the developing fetus. In the same way, but within the mind, there is the conception of self through attachment to desire. And then that self exists. It develops further and further. This is called bhava, existence of the self.
จะต้องสังเกตให้ดีให้เห็นความจริงที่ว่าผู้ต้องการเส้นหรือผู้ต้องการเกิดทีหลังความต้องการฟังดูมันเป็นอินทรีย์มันต้องมีความต้องการเกิดขึ้นรู้สึกต้องการในใจก่อนจึงจะเกิดความรู้ฉันผู้ต้องการผู้กระทำมันเกิดทีหลังการกระทำเด็กๆมันก็สนุกอินทรีย์ไม่เชื่อแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันต้องเกิดความต้องการหรือการกระทำทางจิตใจเสียก่อนจึงจะเกิดความรู้สึกว่าฉันผู้กระทำอย่างนั้นนี่ตรงนี้สำคัญที่เข้าใจยากแต่ถ้าสังเกตศึกษาตรงนั้นก็เห็นได้ว่าเส้นไม่ได้มีอยู่จริงไม่ได้มีอยู่ก่อนเพิ่งเกิดเมื่อมีการกระทำทางความคิดหรือการกระทำใดๆก็ตามดูมาทีหลังดูอิ่งหน้าหัวไม่มีใครเชื่อแต่ท่านต้องเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้นี่ตอนนี้เข้าใจยากแต่ก็เข้าใจได้ว่าความอยากทำให้เกิดความยึดมั่นว่าเส้นแล้วความรู้สึกอันนี้ก็ก่อตั้งมันก็ตั้งคันมากเข้ามากเข้ามากเข้าแล้วในที่สุดมันก็เป็นชาติบอนชาติบอนออกมาเป็นตัวฉันตัวกูที่สมบูรณ์ที่ทำนั่นทำนี่ไปตามแบบของมันนี่เรียกว่า existence ได้ทำให้บอนออกมาเป็นเส้นโดยสมบูรณ์เส้นตัวตนโดยสมบูรณ์มีตัวตนโดยสมบูรณ์ในเป็นอินลูซีฟเป็นดิลูซีฟทั้งนั้นเลย Now, one important thing that you must observe is that the desirer, the I who desires, arises after desire. The one who desires is born after the desire. This sounds illogical to our normal way of thinking. We assume that for there to be something, some action or activity, there must be someone to do it first. So this can be difficult because it goes against our ordinary way of thinking. But look carefully that the desirer appears after the desire. Or we can say the actor appears after the action. This sounds silly, so look at it very carefully. There first must be the mental action, the desire, for there to be the actor, the conception of self as the one, as I desire or I act. Children will shake their heads at this. It doesn't make any sense to them. But in fact, first there is desire, which is a mental action. And then the mind attaches to that desire as I desire, I the actor. And this concept of self grows and develops until it is complete. And then there is birth. The ego is fully born, born as doing this, doing that, doing things according to the ways of ego. So it may sound a little funny, but there is doing before the doer. Doing comes before the doer. The action comes before the action. This may be difficult to understand at first, but it's something very important to observe. นี่ขอให้รู้สึกตัวเองไว้ว่าถ้าเรายึดถือหลัก
วิทยาศาสตร์ที่เราเรียนหรือ rationality ที่เรามีอยู่เราไม่ยอมเชื่อว่าผู้กระทำนั้นเกิดที่หลังการกระทำต้องมีผู้กระทำก่อนจึงมีการกระทำนั่นเป็นเรื่องธรรมดาแต่เรื่องความลับความจริงในข้อนี้ผู้กระทำมันเกิดที่หลังการกระทำนี่เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของความรู้ที่จะทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าเซนส์หรืออัตตาว่าเป็นดิลูซีฟมาจากความโง่ภายหลังแต่มีการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปแล้วข้อนี้ขอเน้นมากขอให้ท่านพยายามเข้าใจจุดสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ So this process reaches the stage where the ego is born, which is a totally elusive or delusive concept. It's a total fallacy. Don't let your scientific beliefs or your so-called rational thinking prevent you from obscuring what's actually happening. Our rational habits of thought tell us that for there to be an action, there must first be an actor. There has to be someone to do it first. But reality is not that way. So we must be able to free ourselves of the limitations of our so-called logic and rationality in order to observe the important fact that there is doing before the doer, that the action comes first and only then is the actor born. This illusion of an actor, a doer, an owner, which grows into ego, the fully born ego. This illusion comes later. One should be very careful to examine this so that we can understand what is called atta, or self. The only way to understand it is to see these things for ourselves. เข้าใจชัดสักหน่อยนึงว่าชาติเบิร์ธหรือมันมีบอนนี่ไม่ใช่เกิดจากท้องมารดาไม่ใช่ออกมาจากท้องมารดามันเป็นเกิดโดย mental หรือ spiritual way แล้วก็เกิดเหมือนสายฟ้าแลบแล้วเกิดวันหนึ่งเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งก็ได้birth born ในที่นี้เป็นอย่างนี้ไม่ได้เกิดจากท้องแม่เกิดโดยการปรุงแต่งทาง mental ทาง spiritual เราจึงมีความเกิดชนิดที่ลึกลับที่ไม่ค่อยจะเข้าใจถ้าเข้าใจได้แล้วก็เรื่องก็จะเข้าใจได้จะไม่มีปัญหาคอยรู้จักชาติ birth ในที่นี้ในลักษณะอย่างนี้กันเสียก่อนเถอะว่ามันได้มีขึ้นมาแล้ว Now here you should understand that chati or birth doesn't mean physical birth. Childbirth from the mother's womb is not meant here. What is meant is a mental birth, a birth within the mind, which happens like a lightning bolt. It's so fast. It's happening hundreds, thousands, tens of thousands of times each day. So we should understand jati in this way, as mental birth or as birth in a spiritual way, a spiritual kind of birth, not as some kind of physical birth. This is how jati or birth ought to be understood.
เราใช้คำร่วมกันคำเดียวกันใช้คำร่วมกันแต่ความหมายคนละอย่าง physical birth mental birth spiritual birth เขาใช้คำ birth ร่วมกันแต่ความหมายคนละอย่างเข้าใจตรงนี้ดีๆมันจะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าเส้นมันเกิดขึ้นมาแล้วพอมันเกิดขึ้นมาเป็นเซลล์ขึ้นมาแล้วมันเป็นตัวตนนะทีนี้ปัญหาจะมีเป็นความทุกข์ So we use the same word to describe very different things. We use the word birth to describe, on one hand, physical birth from the mother, and on the other hand, mental birth, which is a whole other matter, which occurs in the mind through the power of ignorance, desire, and attachment. Very different things, but we use the same word, birth. It's important that we see this distinction if we're going to understand what we call self or atta. This can only be understood if we examine such very subtle distinctions and meanings of things. Now, so we're talking of a birth which is mental. And once there is this birth, then the self, the ego, is complete. It's born and it's got a kind of life of its own. And once this ego is born, then there is a problem. There will be dukkha and suffering. Please take the time and put forth the effort to examine this. ถ้าเป็นการเกิดตามธรรมดาเราก็เห็นอยู่ว่าคนนี้เป็นพ่อคนนี้เป็นแม่แล้วก็เกิดลูกออกมานี่เกิดธรรมดาแต่ถ้ามันเกิดทางไอ้เม่นต้านทางซึกเช่นอย่างนี้ใครเป็นแม่ใครเป็นพ่อท่านเข้าใจไหมถ้าท่านเข้าใจท่านจะมองเห็นว่าตัณหา desire เนี่ยcraving นี่เป็นแม่แล้วอวิชชา ignorance เป็นพ่อกับแม่ถึงกันแล้วก็เกิดลูกออกมาเป็นเซลล์เป็นความยึดถือว่าเซลล์นี่เซลล์มันมีตัณหาเป็นแม่มีอวิชชาเป็นพ่อหรือแม่ชนิดนี้ต้องฆ่าเสียพูดแล้วก็ฟังไม่ถูกเดี๋ยวจะตกใจว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่เสียแต่ถ้าพ่อแม่อย่างนี้เราไม่ฆ่าเราทนุถนอมเราบูชาแต่ว่าถ้าพ่อหรือแม่ชนิดที่เป็นตัณหาเป็นอวิชชาต้องฆ่าเสียที่จะดับความทุกข์หรือตัดต้นเหตุแห่งความทุกข์ So there's the one kind of birth, the physical birth, where we say this is the father and this is the mother. But when it comes to mental birth, who is the father? Who is the mother? If you understand this, then you will see that in mental birth, desire is the mother and ignorance is the father. When father ignorance and mother desire mate, then there is attachment to self. The self grows. There's the conception of self, the growth of self, and then birth of the ego. Now when we say, and so then we say you must kill your father and mother. People are startled by this. If people aren't listening carefully, they misunderstand when we say kill your father and kill your mother.
your physical father and mother, the ones responsible for physical birth, they should be respected, honored, and cared for. But these mental parents, ignorance and desire, these ought to be killed, rub them out, so that there is no more birth of ego. พ่อแม่ตามธรรมดาเกิดลูกออกมาก็เป็นลูกตามธรรมดาแต่ถ้าตัณหาอวิชชาเป็นพ่อแม่เกิดลูกออกมาก็เป็นเส้นหรืออัตตาออกมาเป็นเส้นหรือออกมาเป็นอัตตาซึ่งเป็นดิลูซีฟริงมันต่างกันมากนี่มาเรียนริงออกมาเป็นลูกอันนี้มันเป็นความรู้สึกเป็นคอนเซปต์ว่าเส้นหรืออัตตาเกิดที่ตรงนี้และเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตัวรู้จักมันไว้ดีๆว่ามันมีการเกิดอย่างนี้และมีปัญหาอย่างนี้ So ordinary birth produces an ordinary child in the way that everybody knows and understands. But mental birth, ego birth, produces a mental child of ego. The difference is very big. One kind of birth leads to a material child. The other kind of birth leads to a child which is an illusion, the delusive, ignorant concept of self. The difference is vast. There's the birth of a material, physical child, and there's the birth of an illusion, a delusive concept of self. It's this later birth which is the foundation of selfishness. Selfishness is rooted in the mental birth of this self-illusion. Our problems, the destruction, the pain, the misery of selfishness are based on this illusion of self, which is a mental birth. ที่นี่ปัญหามันไม่จบเพราะมันเกิดออกมาเป็นเส้นมีอัตตามีเส้นแล้วมันยังมีความโง่เหลืออยู่เลยมันก็จะถือเอาทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องกับเส้นนี่ว่าเป็นของเส้นออฟเส้นขึ้นมาภาษาบาลีเรียกมีอัตตาแล้วก็มีอัตตนิยาคือที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับอัตตาถ้ามีอัตตาแล้วต้องมีอัตตนิยามีเส้นแล้วมันต้องมีออฟเส้นเพอร์เทนนิงคอนเซอร์นิงอะไรเกี่ยวกับเส้นนี้ขึ้นมาด้วยเราจึงมีอัตตาและอัตตนิยาเราจึงมีตัวเราและของเรามีตัวตนแล้วก็มีของตนมันก็เลยเอาทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องกับตนเป็นของตนมีปัญหาก็เกิดเป็นความทุกข์เป็นเรื่องวุ่นวายไม่มีอะไรเหมือนมันเอาทุกอย่างมาเป็นของตนในแง่บวกก็ได้ในแง่ลบก็ได้มันเอามาเป็นของตนหมดนั่นแหละความทุกข์มันตั้งต้นที่ตรงนั้น Now the problem doesn't finish here because there is still foolishness remaining. And so when there is ignorance is still there and the self is born, then the mind goes and clings to things as being mine.
as belonging to self. Once there is the illusion of self, there arises the further illusion of things belonging to self, of being of self. In Pali, self is called atta, and this of self, belonging to self, is called attaniya. So the ignorance goes even further than self. It creates the illusion of self. All the things that are connected to self, involved with self, pertaining to self, concerning self. And so the problem expands much further. It's not just a problem of self, it's the problem of belonging to self, connected with self. It's not just the problem of me, there's the problem of mine. And so all kinds of things, everything is grabbed onto as belonging to self, of related to self. Whether positive or negative things, they're grasped at, clung onto as belonging to self. And so the confusion, the turmoil, the chaos in the mind grows even further. And the dukkha, the pain of it, increases as well. ในภาษาไทยเราพูดง่ายพูดได้ง่ายเพราะเรามีคำว่ากู้ใช่ภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยมีคำว่ากู้แล้วก็มีของกู้มันก็เลยมีตัวกู้แล้วมันก็มีของกู้ตัวกู้คือเซลฟ์ของกู้คือออฟเซลฟ์เงินทองข้าวของบุตรภรรยาสามีอำนาจวาสนาเกียรติยศชื่อเสียงเอามาเป็นของกู้ทั้งโลกทั้งหมดก็เป็นของกูนี่เมื่อมีกูมันก็มีของกูความโง่หรืออวิชชามันมากถึงขนาดนั้นทั้งหมดมาเป็นของกูปัญหามันก็เต็มไปหมดมันก็มี burden of life เต็มไปหมดนี่ความทุกข์มันเกิดกันอย่างนี้เพราะมันมีของกูมีตัวกูกับของกูก็คือความทุกข์ทั้งนั้น In Thai, this is very easy to talk about because in Thai they have many first-person pronouns. In English we just have I, but in Thai they have many of these kinds of words on various levels. And there's a very crude one, gu, which is a very crude kind of egoistic I. And so in Thai, this is very easy to express with the term gu, which is ego, or ego. It's the I that is a big fat ego, crude and stupid. And then there's kongu, which is of self. But it's not of just an ordinary self, it's this stupid, crude self. And so there's ego and of ego, or gu, kongu. So there's not just the self or the ego, but then possessions, home, clothing, car, money, wife, husband, children, friends, fame, status, power, sex. All these things are then grasped at. The whole world is clung to as being of ego, of belonging to ego. Once there's the ego, then all these things are latched onto as of ego, belonging to ego, gu, and then there arises kongu. And so we fill up, in this way, we fill up the world with problems. We fill up our lives with suffering, with all this grasping at the things of ego, the things that belong to ego. Then all these things become burdens.
life becomes quite heavy. ท่านคงจะเห็นได้เองทันทีว่าเมื่อมันมีตัวกูมีเซลฟ์แล้วมีของกูคือออฟเซลฟ์แล้วไอ้เซลฟิชเนสมันก็เกิดขึ้นมาบนถึงนั้นเซลฟิชเนสมากขึ้นก็เป็นเหตุให้มีปัญหาให้เป็นอันตรายตนเองอันตรายทุกฝ่ายเพราะเซลฟิชเนสถ้าเราไม่มีเส้นหรือออฟเส้นแล้วเส้นฟิชเนสมันเกิดไม่ได้พุทธศาสนาจึงต้องการจะทำลายเส้นความรู้สึกว่าเส้นว่าออฟเส้นนี่แหละเสียเพื่อจะไม่เกิดเส้นฟิชเนสแล้วปัญหามันก็หมดไป Now you can observe then how this self and of self, gu and kong-gu, is the basis of selfishness. Selfishness can't occur without this self and of self existing first, without that illusion. This is something that's happening over and over again in your own mind. And so you can start to observe it there in order to see that only because of self and of self does selfishness occur. This is why Buddhism endeavors to eliminate the illusion of self and of self. This is why Buddhism tries to destroy the ego and the things belonging to ego, because then there's no basis for selfishness. Selfishness won't be able to exist if Buddhism can eliminate me and mine. ที่นี่เราก็ดูกันต่อไปถึงปฏิจจสมุปบาทที่เข้าใจยากที่ตรัสไว้อย่างเข้าใจยาก ปฏิจจสมุปบาทที่เข้าใจง่ายเนี่ยท่านเริ่มต้นตรงที่อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ตรงนี้แล้วก็มีเรื่องไปอย่างที่ว่ามาแล้วนี่อย่างเข้าใจง่ายท่านรู้จักอายตนะดีก็เข้าใจได้ง่ายที่อย่างที่เข้าใจยากนั่นจะบอกไปถึงต้นเหตุว่าอายตนะเหล่านี้มาจากไหนนี่ตอนนี้จะเข้าใจยากอายตนะที่จะมาเกิดวิญญาณผัสสะเวทนามาจากไหนจะไม่รู้ตั้งต้นขึ้นมาของฟอร์มูลานี่ว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราคือว่าความไม่รู้อวิชชาความไม่รู้สเตตบีอิงนี่ไม่ใช่ตัวจริงนะออฟแลกกิ้งออฟวิสดอมเนี่ยเป็นอวิชชาอวิชชาถ้าสิ่งนี้มีแล้วก็จะเกิดอำนาจหรือ power อันหนึ่งซึ่งเป็นการปรุงแต่งเป็น conditioning เป็น concocting ที่จะปรุงแต่งถ้าอวิชชามีมันจะมีอำนาจปรุงแต่งนี่เรียกว่าอวิชชาให้เกิดสังขารอวิชชาให้เกิดอำนาจการปรุงแต่งนี่คู่หนึ่งก่อนเข้าใจก่อน Now we would like to speak about the form of dependent origination in which the Buddha spoke in a detail and a subtlety that is very difficult to understand. The easy version, which we've been talking about, which begins with the ayatana, with the senses. The difficult form of dependent origination, however, explains how the senses arise. The easy version starts with the senses, which are easy to observe. But the full version, the more profound version, shows where these senses
come from. This difficult version begins with the words avijja paccaya sankhara. Avijja is the state of not knowing. It's the lack of knowledge or ignorance. This is the condition for which arises the power of sankhara. There's a power of conditioning, of concocting that occurs due to ignorance. Because there is this ignorance, this lack of knowing, then there is this power of conditioning, of concocting, which will concoct up all kinds of things. ที่ก็ถามต่อไปว่ามันคอนดิชันอะไรมันคอนคอกอะไร มันคอนคอกอะไรขึ้นมา คือว่ามันไปเอาธาตุตามธรรมชาติวิญญาณธาตุที่เป็นธาตุตามธรรมชาติมาคอนคอกหรือมาคอนดิชันให้เป็นวิญญาณทางอายตนะวิญญาณที่เป็นธาตุตามธรรมชาติน่ะถูกคอนคอกหรือถูกอะไรต่างให้มาเป็นวิญญาณทางอายตนะจึงเรียกว่าสังขารให้เกิดวิญญาณการปรุงแต่งนั้นได้ปรุงแต่งวิญญาณทางตามธรรมชาติที่เป็นธาตุให้มาเป็นวิญญาณทางอายตนะนี่เรียกว่าสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณเราจึงมีวิญญาณคือฝ่ายจิตใจขึ้นมาก่อนมีวิญญาณกันก่อนอย่างเดียวก่อน Then we must ask the question, this power of concocting concocts what? What is concocted or conditioned by this power? We say that the consciousness element, the vijnana dhatu, which exists in nature, which is naturally existing already, this is concocted into consciousness of the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. So then this power of concocting concocts the consciousness element into active functioning consciousness of sense objects. So then we could say this, the mental element is concocted into this basic level of mind, that of sense consciousness. This is what is concocted by sankhara. เมื่อวิญญาณสำหรับจะรู้สึกทางอายตนะเกิดขึ้นแล้วมันก็หาที่ตั้งที่อาศัยก็คือร่างกายมันหาเอาพิษสำหรับทำงานมันจึงเกิดร่างกายขึ้นมาสำหรับให้วิญญาณอาศัยนั้นมันจึงมีคำกล่าวต่อไปว่าวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามและรูปวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิด mind body เขามีวิญญาณเที่ยวแสวงหาที่ตั้งที่อาศัยจึงเกิดที่ตั้งแห่งวิญญาณคือร่างกายกายและใจจึงเกิดขึ้นวิญญาณเป็นปัจจัยให้กายและใจเกิดขึ้นนามรูปเกิดขึ้น Once consciousness is concocted, then it looks for a basis on which to be conscious. This is consciousness in order to know sense objects, sensory experience. And so it searches for something on which to base itself, something to set up on. It's looking for an office in which to work. And so in this way, due to consciousness, there arises mind-body, nama-rupa. The body and the mind then
exist as the foundation through which consciousness will be able to know sensory experience. So then once consciousness is concocted, then it finds a place, something on which to establish, and thus arises mind, body. ขั้นต่อไปก็มีว่านามรูปเป็นปัจจัยก็มีอายตนะก็มีกายกับใจแล้วก็มีอายตนะทั้งหกอย่างที่เราพูดมาแล้วทีแรกตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมีนามและรูปเป็นที่ตั้งแล้วมันก็เกิดอายตนะทั้งหกขึ้นมาแล้วก็เป็นไปตามเมคานิซึมของอายตนะทั้งหกที่เราได้พูดมาแล้วว่าเห็นได้ง่ายปฏิจจสมุปบาทที่เห็นได้ง่ายก็ตั้งต้นจากตรงนี้ไปคือจากอายตนะ Once there is mind body, then there arises the six ayatana, the six senses. The senses arise out of the mind body. Then from here onward, it follows the same natural mechanisms as in the easy to see version. This difficult form of dependent origination points out how, through the power of ignorance, the senses arise. And then from there on, the senses, contact, feeling happens in the same way as the easy to understand version. ปฏิจจสมุปบาทอย่างเข้าใจง่ายๆเราตั้งต้นที่อายตนะที่เรารู้จักดีอยู่แล้วมีปฏิจจสมุปบาทที่เข้าใจยากมันเขาอายตนะนั้นมาจากไหนมันเลยไปตั้งต้นลึกเข้าไปจึงเข้าใจยากพอเข้าใจมาถึงอายตนะแล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องเดียวกันเราตั้งต้นตรงที่เห็นได้ง่ายๆนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งถ้าเราไปลึกเข้าไปที่เห็นได้ยากก็เป็นอีกอย่างปฏิจจสมุปบาทจึงเป็นสองแบบที่เห็นยากมากๆนั่นก็แบบหนึ่งถ้าเห็นได้ตามธรรมดาก็แบบนี้เรื่องนี้พระพุทธเจ้าสอนมากที่สุดว่าปฏิจจสมุปบาทนี่เป็นจุดตั้งต้นของการศึกษาของการปฏิบัติ So there's the kind of dependent origination that begins with the senses and then goes on from there. This is the easy to see version. We can observe it without much difficulty. Then there's the difficult version that starts on a much deeper and more subtle level, which shows how the senses arise, and then from there on is the same. So it's the same thing. We're talking about the same thing. It's just a degree of difficulty and subtlety and profundity. But it's still the same thing, matter or truth of dependent origination. This truth of dependent origination was called by the Buddha the beginning, the starting point of our study and practice. นี่ประโยชน์ของการเห็นปฏิจจสมุปบาทมีความรู้มีความเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็คือการที่เราควบคุมกระแสสตรีมของปฏิจจสมุปบาทไว้ได้อย่าให้มันเป็นไปอย่างที่ว่าคือไปมีความทุกข์อย่าให้ไปมีความทุกข์เราให้มันหยุดหรือว่ามันเปลี่ยนเป็นไม่มีความทุกข์เราจึงต้องรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่ให้ดีๆแล้วเราก็ควบคุมมันไว้ได้ด้วยสติปัญญาที่เราได้มาจากการปฏิบัติอานาปานสติ
ถ้าเราปฏิบัติอานาปานสติสำเร็จเราก็จะมีปัญญาหรือความรู้เพียงพอที่จะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเราก็ไม่มีความทุกข์เท่านั้นเอง The advantage and benefit of understanding dependent origination is that we can stop this stream or flow of dependent origination. The reason to understand it is so we can stop it, so this stream doesn't flow on and create or manufacture dukkha. So what we need is the wisdom and mindfulness to stop this flow of dependent origination. If one practices anapanasati correctly and sufficiently, one will have well-trained mindfulness and will have developed the wisdom needed to stop this flow of dependent origination. And then one can keep it on just the level of natural mechanisms so that it doesn't develop dukkha. การศึกษาของเราที่เซ็นเตอร์ก็คือให้เรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทและจรามทุกข์ของปฏิจจสมุปบาทคันรู้แล้วเราก็ควบคุมมันได้ด้วยสติปัญญาที่เราได้มาจากการปฏิบัติอานาปานสติดังนั้นเราจะต้องฝึกอานาปานสติด้วยเราจะเรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทด้วยฝึกอานาปานสติด้วยเอาความรู้ทางอานาปานสติมาควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทถ้าท่านไม่สามารถทำให้เสร็จได้ภายใน10 วันท่านก็อย่าทิ้งเสียท่านก็ทำต่อไปกลับไปแล้วก็ทำต่อไปรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทและควบคุมมันไว้ด้วยปัญญาสติที่ได้มาจากอานาปานสติคอยยึดการศึกษานี่เป็นหลักตลอดกาลตลอดเวลาตลอดกาล At the center where you're training, we study this dependent origination. We study it in order to understand why we must practice, what we must practice, and how we must practice. So we study this law of dependent origination. And the more we study it, the more we understand how dukkha arises, the more we will see the need for mindfulness and wisdom. And so then we also practice anapanasati. We train ourselves with mindfulness with breathing so that we have the mindfulness, sati, and wisdom, panya, needed to stop the flow of dependent origination. So it's necessary that we practice anapanasati and necessary that we study dependent origination. We need both this correct study and correct practice in order to solve the problems of our lives. Now, you may not be able to complete your study and practice in 10 days. If such is the case, don't abandon it, don't throw it away just because the 10 days is over. But keep studying this, keep studying the truth of dependent origination. Keep training yourself with anapanasati so that as conditions develop, you will have the ability to stop the flow of dependent origination and quench dukkha. So even if 10 days isn't enough, don't give up. Keep working on it until you meet with success.
ท่านจะต้องมองให้เห็นว่าโรงเรียนไม่ได้อยู่ที่เซ็นเตอร์ที่ท่านพักศึกษาโรงเรียนไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่ว่าโรงเรียนอยู่ที่ตัวชีวิตร่างกายจิตใจตาหูจมูกลิ้นกายใจในชีวิตโรงเรียนอยู่ที่นี่ท่านไปไหนโรงเรียนก็ติดไปด้วยท่านไปที่ไหนอยู่ที่ไหนโรงเรียนก็มีอยู่ที่นั่นท่านขอให้ท่านเรียนต่อไปศึกษาต่อไปปฏิบัติต่อไปโดยชีวิตนี้เป็นโรงเรียนศึกษาตาหูจมูกลิ้นกายใจตามวิธีที่ได้กล่าวมาแล้วในเรื่องปฏิจจสมุปบาทท่านก็รู้มากขึ้นแล้วท่านก็ทำอานาปานสติมากขึ้นท่านก็ควบคุมมันไว้ได้ในที่สุดท่านก็จะไม่มีความทุกข์นี่ขอให้ตั้งใจอย่างนี้แล้วก็ตั้งใจทำอย่างแท้จริงอย่างนี้แล้วก็จะได้รับผลดีที่สุดที่มนุษย์เราควรจะได้รับ Now you should understand that the school for learning this is not the center over there. The school for learning these things is life itself. The school is the body and mind, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind sense. This is where to learn these things. So even once you leave this center, the school will always go with you. Wherever you go, the school will be there. The eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. This is what you must study everywhere you go, whenever, however. Study it according to the way that we have been describing. Now this word study here doesn't mean reading books. It doesn't mean thinking about it. Reading books and thinking about it is just to understand the method of study. But when we say study, that means to use the mind to go into the experience of these things, to directly experience these things, and to observe that experience as deeply as one can. This is what we mean by study. We're not saying to just go around reading books and thinking a lot. But study these things in themselves, using the method that we have explained. Wherever you go, the school of life will be there. And so you can study this everywhere. แล้วท่านก็อย่าดูแต่ที่ร่างกายชีวิตของตัวท่านเองก็ดูภายนอกออกไปบ้างที่ร่างกายชีวิตของพาร์ทเนอร์ของท่านด้วยมันเหมือนกันน่ะในนี่เป็นอย่างไรของพาร์ทเนอร์ก็เป็นอย่างนั้นแล้วมันก็จะเข้าใจหมดทุกอย่างทุกสิ่งหรือทุกหนทุกแห่งว่ามันมีปฏิจจสมุปบาทอย่างไรแล้วมันก็ง่ายที่เราจะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันในการช่วยกันควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเป็นไปอย่างนี้โดยกันทั้งโลกแล้วก็ยิ่งดีที่สุด Now don't just study this within your own body, but also take a little time to study this within your partner. As much as this dependent origination is happening within our own lives, it's going on just as much in the life of our partner. So one should study this in oneself and in one's partner, so that the two of you are able to help each other to control this flow of dependent origination. If you understand it both inwardly and outwardly, and if all couples, all partners in the world were to develop this understanding, things would be totally different.
งั้นถ้าถามว่าที่ไหนหรือเมื่อไรที่ไหนหรือเมื่อไรก็บอกทุกแห่งแต่ทุกเวลากฎของปฏิจจสมุปบาทนี่ถ้าไปใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะ inanimate เนี่ยก็เรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตาคือทั้งหมดถ้าใช้กับสิ่งมีชีวิตรู้สึกสุขทุกข์ได้เรียกว่ากฎปฏิจจสมุปบาทก็คืออิทัปปัจจยตานั่นแหละเรียกรวมกันหมดเรียกว่าอิทัปปัจจยตาแต่ถ้าเฉพาะสิ่งมีชีวิตเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเราจะเห็นทุกสิ่งเห็นได้ในทุกสิ่งเราจะต้องควบคุมในทุกสิ่งอย่าให้มันเกิดเป็นปัญหาขึ้นมามีความจำเป็นที่จะต้องรู้ปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้ก็เป็นได้ในที่ทุกแห่งและทุกเวลา If we ask where and when, we must say everywhere, all the time. Wherever one goes, wherever one is, whatever time it is, the truth, the fact, the reality of dependent origination is right then and there. When it applies to inanimate things without consciousness, we call this law itapajayata, the law of conditionality. When we speak of conscious things that can experience pleasure and pain, then we call it dependent origination. It's the same law. It's the same fact. It's just when speaking of inanimate things without consciousness, we call it itapajayata. Itapajayata, the law of conditionality, applies then to everything. All things, whether all physical things and all mental things. Dependent origination is more specific. It applies just to beings which can feel pleasure and pain. And so, but it's the same fact. And so sometimes it's called altogether itapajayata paticca samuppato, the law of conditionality and dependent origination. This must be studied everywhere, all the time. ถ้าเราเห็นหรือรู้เรื่องธาตุทั้งหกเราก็เห็นอนัตตาเรารู้เรื่องอายตนะทั้งหมดเราก็เห็นอนัตตาเรารู้เรื่องเบญจขันธ์ทั้งห้าทั้งหมดเราก็เห็นอนัตตาเราเห็นปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเราก็เห็นอนัตตาความรู้ทั้งหมดนี้นำไปสู่การเห็นอนัตตาหรือจะเรียกให้ละเอียดขึ้นไปว่าตถาตามันเช่นนั่นเองมันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่ของตนไม่ใช่อัตตาไม่ใช่อัตตนิยาเห็นอย่างนี้แล้วไม่เกิดเซนฟิสเนสเห็นอย่างนี้แล้วก็หมดปัญหาไม่มีความทุกข์เหลืออยู่ได้ Seeing the dhatus, the elements completely, is to see not self. Seeing the senses, the ayatana, thoroughly, is to see not self. Seeing the five khandhas completely is to see not self. Seeing and understanding dependent origination totally, thoroughly, is to see not self. When one sees not self, then one sees what one needs to see, what one needs to know. Or if we speak on a more subtle level, one sees tathata, thusness, that things are thus. They're not self, they're not of self, they're not me, they're not mine. They're just thus. Seeing not self, seeing thusness, is the seeing, the understanding that will destroy selfishness.
เห็นอนัตตา not self เห็นตถาตา Thusness อย่างนี้แล้วท่านก็จะยืนเหนืออิทธิพลเหนือความหมายของ positive และ negative ไม่มี positive และ negative สำหรับท่านอีกต่อไปอย่างนี้เราเรียกว่า emancipation หลุดพ้นจากปัญหาจากความทุกข์ทั้งปวงยืนเหนืออิทธิพลของ positive และ negative นั่นแหละสูงสุดนั่นแหละคือสิ่งสูงสุดเดี๋ยวนี้เราอยู่ภายใต้อิทธิพลของ positive และ negative จนถึงก็เป็นทาสเป็นตกเป็นทาสของมันเป็นขี้ข้าของมันเราจึงมีความทุกข์เรายืนเหนือ positive และ negative เราก็หมดปัญหาจุดสูงสุดของศาสนามันอยู่ที่นั่นไม่เห็นแก่ตัวไม่มีความทุกข์เลยทั้งตนเองและผู้อื่นขอให้สำเร็จประโยชน์ดังนี้เลยกันจงทุกคน Seeing anatta, not self, seeing tathata, thusness, is to have a mind above, beyond the positive and the negative. The mind that is untouched, unaffected, uninfluenced by positive and negative is the mind which is emancipated. This is the meaning of liberation, salvation, whatever we wish to call it. But now our minds are under the power of positive and negative. We worship the positive. We're afraid of the negative. We are servants, we're slaves to the positive and the negative, so our minds are not free. Our lives are not emancipated. This is the importance of seeing anatta, seeing tathata, in that the mind then will be above all positive and negative. This is the highest realization, this is the highest purpose or duty of religion. A mind that is beyond positive and negative. Then there is no selfishness and there is no dukkha, both for others and for oneself. This is the highest that a human life can realize. พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นฉันผู้ใดเห็นฉันผู้นั้นเห็นธรรมะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมะการเห็นปฏิจจสมุปบาทก็คือการเห็นพระพุทธเจ้าขอให้ท่านได้เห็นพระพุทธเจ้าแม้ว่าท่านจะมาประเทศไทยอย่างทัวริสต์ขอให้ท่านกลับไปอย่างฟิลกริมเต็มไปด้วยสิ่งที่มีประโยชน์แก่ชีวิตขอแสดงความหวังว่าจงเป็นอย่างนี้ด้วยกันจงทุกคนเถิด The Buddha once said that the one who sees the Dhamma sees me. The one who sees me sees the Dhamma. And then he said elsewhere that the one who sees dependent origination sees the Dhamma. The one who sees the Dhamma sees dependent origination. Which means that the one who sees dependent origination sees the Buddha. So may you all see the Buddha. Although you may have come to Thailand as tourists, may you leave as pilgrims with your backpacks full of the best, most valuable things that you can take. May you all see the Buddha and realize the highest success in your lives. ขอบ
เพราะคุณเป็นผู้ฟังที่ดีมา2 ชั่วโมงแล้ว2 ชั่วโมงแล้วขอยุติการบรรยายขอให้ท่านสำเร็จประโยชน์เป็นตามความมุ่งหมายในการที่มาศึกษาโดยกันจงทุกคนเถิด So thank you all for being good listeners, for listening now more than 2 hours. We hope that you will be successful in your study and practice, that your lives will realize their purpose and meaning. So, good practice to all of you. Thank you. And we will end today's session at this time. ข้าพเจ้าขอบคุณท่านไม่ต้องขอบคุณข้าพเจ้าขอบคุณท่านที่มาช่วยทำให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ข้าพเจ้าขอบคุณท่านไม่ต้องขอบคุณข้าพเจ้าเพราะเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้า So, I thank you. You needn't thank me. I thank you because you give me an opportunity to do something worthwhile. I thank you, and you needn't thank me because this is my duty. So I thank you for giving me an opportunity to do my duty. That's all for today.